Bubagra ayuk lokthong. Ayuk lokthong, ayuk lokthong. Bubagra bisingtwi Greater Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai. Bubagra bisingtwi Greater Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai. Ekha choba cholinai. Cholinai, cholinai. Ekha choba cholinai. Cholinai, cholinai. Ekha choba cholikha. Cholikha, cholikha. Chini choba cholikha. Cholikha, cholikha. Phan bachakha. Bachakha, bachakha. Bwrwi phan bachakha. Bachakha, bachakha. Sikla phan bachakha. Bachakha, bachakha. Bwrwi phan bachakha. Bachakha, bachakha. Chini manthai Tipraland. Tipraland, Tipraland. Tipraland bagwi chini rwnai. Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai. Bubagra bisingtwi Greater Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai. Bubagra bisingtwi Greater Tipraland slamnai. Slamnai, slamnai. Bubagra ki! Bubagra ki! YTF! Yes, belai no hambai. Chini Tiprasa tai ha dophani bagwi, dophano hamjak tongnai, chini choyawi chubai tongnai chwngno, norokni bisingtwi chwng chubajagwi tongo. Chini Kokborok media channel tai press media, social media, norokno puila no hambai. Chwng thanai 27 tarikni simi chwng ongkhorjak Delhi o chini Greater Tipraland no chwng sanwi chwng ah jaga sitting demonstration khainai. Chwng already tabuk phai sokphaijak already Kanpur gana o. Chwng around 1700 ni upor borok phaijak o jaga o. Chini kebengmung to kuno kwrwi, kebengmung to chwng saimano, kwbangma borok phaikha hwnkhe, bises khainai ekta bugi rogo problem mano, tamni hwnmale khi swtwinani abo chwng line romlaimani abo kisa problem mano. Hwnkhe kunu somoyo borok train kaya rok, borok bo phaikha na. Khaimano borok bo saimano train bai khe abo use khaiya nang, abo hai bai khe train o bai khe samung khaiya borok saimano baksa saimaya. Hwnkhe kebo twi rok kom wng thangkha. Omo hai rok lama rogo khe chwng lama lama chwng bathagwi station wise chwng twi darwi tubuo, hwnkhe chini je pantry tongmani, bono clean khainai, khi nok swtwi nok beng poriskar khainai, tongma chamani beng poriskar khainai chwng omo hai khe khai twi phaio. Sudu chini ekmatro, chini train ekmatro ei busy jaga o, mo to busy road le yang tong khe busy road o kisa somoi somoi chini aboni bagwi crossing rwnani bagwi kisa late wngo. Phainairokni bisingo. Porjonto chwng amai sak hamya kuno nukya kho kintu. Phiya ba kebo ba wak mangso chakha ba tok bahan chakha hwnkhe okhlai chanai bo tongo. Abo hai kisuta vomiting wngkha, ba over bisi chai khib khna, ba kom chakha kebo twi nwngya rok tongkhna, hwnkhe abo kisa gas rok problem mano, ba kwpamani, masa masa kwpa khna, begar rok wngwi bohok. Aboni bisingo norokni phaising tei medical team rok bahai report. Chwng sinoro chwng already tabuk medical o chwng oro doctor tubui phaiya, chwng medical team hwnwi maya bono, chwng first aid hwno. First aid sinoro chwng medicine already chwng collection khai tongo. Hwnkhe chwng Delhi sogwina to chwng tai bisi kwrwi kha. Chwng Delhi sogwi paibo chwng ah jaga ek dui din phan tongthung. Chini medical team tongnai, jeta first aid, bises khainai bohok samani, bohok deramani, bokhok samani, kwbamani, amtwi bithi rok chwng arrange khai tongo. Okay, okay. Stop khaigri. Belai hambai. Chwng saimankha ba nukha na norokbo, chwng thangnai 27 tarik simi lama laimani chini Tripura ni simi. Tabuk jora tei chwng Delhi kasa kasi sopaijak. Haiphano chini president, YTF ni president, bini sak sisa hamyani bagwi bo tini somoi bwsa phaimaliya. Haiphano bo tini o khnakha bo Delhi o phai sokoijak, bo kubun lama theke bo thani sogwikha. Hwnkhe abo hai kheno ah jaga o kwbangma chini jara youths rok, bises khlainai 27 tarikh o jara somoi bwsa phaimaliya. Borok bo tini ano onek jon phone khaikha kwbangma borok rok, je chwng Delhi o sabai communication khainai hinwi. Abo hai kheno ang chini je Delhi unit ni president, chini YTF ni James Debbarma, ang bini contact number rok rwui rwbaikha je phai sokoijak rokno. Hwnkhe abo hai kheno ah jaga o chini Ambedkar kaisa aro hostel tongo. Hwnkhe ah jaga o chini thutai rok bebakno arrangement wngjak. Chamung rok bo chwng ah jaga o thang kheno chwng ah jaga o chai manlainai. Chini overall chini management ba chini arrangement abo belai kheno kaham kheno ah jaga khlaijak tongo. Aboni bai kheno uanna kwrwi. Tamo khe ba chwng obono chwng sana muchungo chini jara bises khlainai je thaisa swngmani chini YTF rokno bises khlai priority rwjakmani a kok wngkha bo haino. Je bubagra bo abono naio je chwng jara young blood, bises khlainai chwng jara sikla boyos ni borok rok, chini je young blood bai chwng Delhi o jodi no khorang tisakha hwnkhe chini biswas, bubagrani biswas je chini Greater Tipraland je chwng nangwi tongmani, je chwng sanwi tongmani abo Delhi ni sorkar, chini Narendra Modi, Amit Shah bo ma khwnanai, abo hai kaisa bini biswas tongo. Aboni bagwi YTF rokno belai khe bo priority rwmani abo hai khe chwng nukjago. Even abo hai kheno chwng bubagrani je asano, abo hai kheno chwng chini samung bai, chini khorang tisama bai, chwng Delhi o, chwng Tripura simi ya, chwng tabuk lama o bo omo hai kheno chwng jotono khatung khajaklai chini bubagrani khorangno, bini je bubagrani mungno chwng long live khlai chwng jotono chiriklai thansa khlai chwng phainai. A biswas chini youth rokni proti ani tongo. Moni bagwi ang norokni bisingtwi kok kwchana muchungo ang hai jara phaimaya tabuk bo chini Tripura o tongwi tongnai. Borokno bo ang koinai, social media ni bisingtwi phano norok jodi nugwi tong khe abono norok support khlaina wngthung. Tamoni bagwi chwng belai o jorao nangwi tongkha chini Greater Tipraland, chini last hope obono tongsio. Moni bagwi chwng jotono tabuk thansa wngna nangsinai, thansa khlainai. Oro phaimaya phano chwngbai baksa, nogo tongtwtwi phano chwngbai baksa thansa khlainai. Khorang yachagwi tong soknani bagwi norokni thani bo ang, norokni chini takhuk tei bukhuk thani bo koimung narwknai muchungo. Hambai. Tinini Chwng khnakha bubagra ah jaga tong soknai, chini already chini kaisa team sokpaijak tongo, chini senior rok team kaisa tongo, chini EM rok bo baksa sokpaijak tongo hwnwi chwng khna hokha, bubagra bo chwngno lamsoknani bagwi bobo already ah jaga o prostut wngjak abo hai. Hambai.